Kira-kira kalau buat bini kita gimana tuh ya? Coba dah. Ah, tapi Itu mah jangan pakai bini. Kalau menurut gua sih itu nggak bagus. Cakep boleh. Terus? Tapi kalau lihat dari pakaiannya itu terlalu seksi. Nanti kalau misalnya lihat orang, dia dijambret orang, kita sedih, Le. Ya, kuno. Seksi-seksi lagi. Oh, pakaiannya seksi-seksi. Orangnya cakep-cakep. Buset, gua ngeliat bini gua mau jadi enak deh. Ah, iya. Nyampur, nyampur, nyampur. Ya, ya, oke. Mati. Nah, itu sih betul-betul cewek. Bodinya nggak ketahan, masya Allah. Kenapa sih? Kenapa nih? Bibirnya sampai ada yang belah tiga. Itu berat. Tabrakan kali. Itu saya pernah ngobrol sama yang namanya si Iin Marlina tuh. Iya. Saya bilang, adek asalnya dari mana? Saya dari Jerman. Buset. Kita bagaimana sampai hati? Bokeh bisa nyari orang yang begitu ya? Ya tentu dia, ya. Udah dekat, apa dia tukang jalan? Gue sih kalau jadi itu ya sama yang namanya Santi itu ya. Santi. Yang orangnya tinggi langsing. Iya. Ya bersih. Iya. Ditanya, Bapak namanya siapa? Nama gue ganti. Iya. Gua bilang Iskandar. Ketahuan gimana lo? Enggak tuh dia nanya. Kalau itu yang tua siapa Pak? Yang mana itu? Iya. Gua bilang Bagol. Ya. Bukannya Bagol. Siapa? Yang tua siapa? Yang palanya bersih, David. David kayak gonggo. Kira-kira kalau buat bini kita gimana tuh ya? Coba dah. Ah, tapi Itu mah jangan pakai bini. Kalau menurut gua sih itu nggak bagus. Cakep boleh. Terus? Tapi kalau lihat dari pakaiannya itu terlalu seksi. Nanti kalau misalnya lihat orang, dia dijambret orang, kita sedih, Le. Ya, kuno. Ini monyet kebun binatang lepas. Ampun. Aduh, Kelab. Ini jadi gila begini deh. Ini ngapa? Ini mulai ngapa Nyari dia? bokir nggak ketemu. Wah, nyari bokir. Semua rumah gue masukin. Iya. Kemarin kalau ketemu gue kena jomplang. Nah, gua tadi pakaian gua mana? Nih, dalam. Kagak tahu kagak apa lu nyari aja. Bener lah gua. Kesel bener sih lah, masa iya kan gua. Nanti lu gua RT-nya kagak tahu pisan. Iya. Aduh. Pak RT ke sono nggak? Aduh, bener-bener gua pengen tahu, gua kira giginya gua mau ketok ke dalam. Kain. Ini dia nutur di mana sih, Nur? Segala. Kalau dia sampai sono. Saya udah nyampe ke rumah Pak Bokir. Bener-bener Pak Bokir membangkang di sini, Pak RT. Dia pengen nantangin sih. Emang kenapa kalau gua bikin izin? Rumah-rumah gua. Kuping-kuping gua. Yang senang orang gua. Lu mau tahu apa? Begitu kata Bokir, Pak RT. Lu sampai nggak ke rumah Bokir? Ini lagi ngomong. Jadi bagaimana semua lu Bokir? Percuma kan lu gua bilang. Ada apa RT pakai marah sama gua? Segala surat-surat izin. Lu apa yang ngomong begitu? Bokirnya ngomong. Rumah-rumah gua. Yang senam anak buah gua. Yang nyetel kaset gua. Apa itu tuding-tuding? Bokirnya ngomong. Saya mau belum masih begini aja nih. Terus dia bilang, Bokir diam aja lu kata gitu. Buset ya. Pagi-pagi nyeksa bacot orang. Bokirnya ngomong, nggak perlu. Nggak perlu. Apa sih pangkatnya RT? Lu kata Bokirnya ngomong. Jadi lu apa yang lu kata benar-benar bangun apa enggak gitu ya? Lu kata gitu. Saya mah nggak ngomong begitu. Ini begini Pak Bokir. Pak Bokir harus tahu pelaturan. Kesatu, ini bukan warga Kampung Bengek, orang dari mana-mana. Sesuai peraturan di Kelurahan Kampung Bengek, apabila ada tamu lebih dari 2 kali 24 jam harus lapor. Apa? Emang apa gua ngelapor? Emang gua nyolong? Tuh, Bokir marah. Budak amat ngomong. Marah, emang gua nyolong. Iya, nanti bener nih, pas nih. Betul. Marah, Bokir marah. Iya, jeker ya. Paling kata, paling nanya kan Bokir marah. Apaan nih? Iya. Enggak, emang rumah lu? Iya. Pindah nih kemarin nih. Duit-duit gua gitu kan. Iya, duit-duit gua, rumah-rumah gua, kuping-kuping gua, orang lain mau dengar mau kagak. Enggak bisa, kalau gua nggak bisa. Berapa? Lah ini kita jadi kayak hotel. Nah, dia ngomong soal kuping mah. Begitu. Tenang. Berarti ini satu penghinaan besar, Pak RT. Penghinaan. Kalau Pak Bokir ngomong begitu, Waduh. taruhnya gua nggak lapor, mau diapain? Suruh kemari orangnya. Ini. Gitu. Nah, nggak pakai 2 ronda gua kerja Bokir. 1 ronda gua kerja jomplang. Ya, bukan masalah tinjunya, masalah penghinaan dari RT-nya. Bagaimana RT bertindaknya supaya dia sadar? Ini soalnya ini penghinaan ini. Makanya. Penghinaan nggak bisa. Tetap gua cari, ntar gua cari lagi. Nggak dipandang lagi sama Pak Bokir. Apa? Nggak dipandang lagi sama Pak Bokir. Gua tahu RT lu katanya galak sih dia, tapi budeknya parah. Yang ada gini siapa? Bokir. Baju gua pakein baju gua. Pakai ini. Nanti tinju kagak masuk angin. Baju gua sana. Ya, masuk, masukin. Utang dulu nih. Lah, kagak muat deh. Lah tahun ini gede dijejel aja. Udah jadi kayak ulas sendok. Tarik. Tarik Nur. Nah. Apaan gitu? Bener Pak RT. Pak RT harus punya wibawa. Ya gimana RT kan punya wewenang di sini. Nah. Sembarangan. Benar. Ya. Lah bukan kaos dulu. Nasinya udah tanduran. Ya. Ini maksudnya sekarang Pak RT dia mau bertindak sana. Biar bagaimana gua bertindak, harus bertindak. Saya setuju. Setuju. Saya mendukung. Jual tanah, enggak ngomong-ngomong. Ya enggak? Iya. Beli tanah, enggak ngomong-ngomong. Sama RT. Tempo hari lagi motornya hilang, baru ngomong, lapor. Orang ribut. Orang ribut lapor. Baru. Bininya beranak, datang ke rumah Pak RT. Ansip disuruh, apa Ansip dukun beranak? Udah kalau gitu, berangkat lagi. Berangkat hari ini. Mau lapor nih. Saya kan rumah saya dekat sama Pak Bokir. Iya. Apa sekarang nih Pak Bokir nerima apa anak-anak kos setiap hari pada olahraga pakai celana pada pendek-pendek. Saya ngeliatnya malu Pak. PRT, PRW, PRT. Bagaimana sih omongan RW RT RW RT? Ya, karena di sini baru ya. Ya, itu minta maklumin aja, saya belum minta izin.